Khajani bayarok, phadi chwng tini phola hamyani kokno twi uansuk laianw. Swngchar ha gwnangwi bororokno tini lama koror riwi tongnai wngkha o phola hamyarok. Soi soi Kaitor bai malaiya tikhe lama koror riwi tongnairokno wngkha o phola hamyarok. Phola hamyarok wngkha selengma singsa phola. Borok chuknohani kalai phainai suari tei Soitanni selengrok. Swijak tongo Luk 10:18 o. Jisu hai hwnwi saka, "Ang Soitanno nokha philikma hai khe nokha sakani klaima nukkha." Soitan kung chukmani bagwi chuknohani khiklai rohorjak kha, tei boni logi-o kwbangma suarirokno tubui phaikha. Mathai 25:41 no porikhe chwng srai srai wngo. Hakhe bo yaksi bwkhakni bororokno hai hwnwi saka, "Ani bwskangni thangdi, Kaitor bai swraijaknairok, Soitan bai bini suarirokni bagwi snammani o thwiplaiya horni kundolo thangdi." Chwng oro nugo, Soitan tei boni suarirok tongo hwnwi chwng oro sai mano. Khoroksa Soitan tongo, phiya sai sai phola hamya Soitanni seleng khatiui tongo, tei joto jagao Soitanni kokno piro, Soitanni phanno phunugo. Jaga jagao phola hamya borokni bisingo tongwi samung khlai mano. Borokno saichung khlaiwi suicide khlai riwi mano, tei buini sakao ahaino yak tisaui mano tei butharwibo mano. Mark 5:1 ni simi 20 o mwtai hamyarok kolopjakno Jisu sara rimani aro porikhe chwng srai srai teibo wngo. Jaga jagao phola hamya bororokno kok manriya khlaibo mano. Chwng nugo Mathai 9:32 o. O borok khoroknwirok thangkheno khoroknwi khoroktham bororok mwtai hamya kolopjak kok manya khoroksano Jisuni thani tubulaikha. Phola hamya bororokno mokol nukya khlaibo mano. Chwng nugo Mathai 12:22 o. Aphuru borok khoroksa Jisuni thani tubujak kha. O borok mwtai hamya kolopjakma bai mokolbo nukya, kokbo manya. Jisu bono hamrikha, hakhe bo mokolbo nukkha, kokbo saui mankha. Phola hamya bororokno bemaro khiklaibo tonwi mano. Chwng nuknai Mathai swimani 17:14 ni simi 21 o. Kok bokhorok swijak tongo Jisu cherai khoroksano sara rimani. Aro chwng porikha khe sai mano, Soitanrokbo jaga jagao bororokno bemaro khiklai toniwi mano. Phiya Kaitorni phanno narwgwi manya kwthar Jisuni mung bai. Joto phola hamyano Jisuno kaham khe sinio tei kirijago. Aboni bagwi soi soi Jisu nini bwkhao tongkhe, Phola Kwthar nini bisingo tongkhe, o hamya pholabo nini dagimano ma khwnanai. Ongya khe khwnariwi manglak. Tamni hinba bo nini swkangno Jisuno kaham khe sinio. Bororok jephuru o sumsok khlaikha, aphuruni simino bororokni laibumao phola hamya tongmani mari tongo. Solni jorao Endura sema nainai phola hamyano tubumani chwng nugo. Lai thangjak jorao takjak mwtaino khulummanino wngkha phola hamyano khulummani. Lobmung bijap 106:36 tei 37 o chwng porikhe nugo. Borok borokni takjak mwtairokno monlaikha, tei aborok borokni khwi wngkha. Borok mwtai hamyarokni thani borokni sajwk sajlarokno tanlaikha. Takjak mwtaini uklogo tongwi Soitanrok kwbangma samung khlai tongo. Tinibo abo haino khlai tongo, bororokno kubui Kaitorni thani thangya twi khe lama korornani bagwi nai. Phola hamya, magic, black magic rok phunugo tei yapha nainani samungrokbo khlaio. Tei kwthwi phola bai malaimani hai khe acting khlaio bororokno lama korornani bagwi nai. Samung bijap 16:16 ni simi 18 o chwng abono nugo. Jaga jagao phola hamya koboljak borokno phola hamya manjakni thani twlang khe acting khlaio hammani hai khe, phiya abo temporary simi se wngo. Phola hamya borokni bwsakno tei bwkhano khoti khlai mano tei koborbo khlai mano. Phola hamyarok sai mano borokni paithak bicharbo tongo hwnwi nai. Mathai swimani 8:31 tei 32 o chwng abono nugo. Soitanni muchungtwi o swngcharni bugrarok himmani kokbo chwng elembago nugo. Daniel swimani 10:13 o. Epis swimani 6:12 o bo. Chwng borok bai chuba nanglaiya. Tamo khe nokha sakani mwtai hamyarok bai, phiya o mwnakjak mol hamyani bugrarok, bokhororok tei swngcharni phan gwnangrok bai se chuba nanglaio. Kwbangma dormo swnamthani, chaya tatal phwrwngthani phola hamyarokni yak tongo. Chwng nugo 1 Timothi 4:1 ni simi 3. Poito khlainairokni bere baksa baksa ulo usluwi thang anw hinwi phola srai srai khe no sao. Borok tatal sanai mwtairokni kok khnanai, mwtai hamyarokni phwrwngmano khunju kannai. Borok tatalrok phemlokna bagwi abotwi khe phwrwngo. Borok bwkha kwthwi hor thupujak hai. Abotwi bororok ta kaijak di hino, bebak chamung no ta cha di hino, tamo khe poito khlaiwi kubuino sinairok hambai riwi chawi manna twi khe Kaitor bebak chamungno snamo. Phola hamyarokni sobseni samung kotor hwnkha khe Kaitorni muchungmano kebengnani, tei Kaitorni bororokno kebengnani wngkha borokni sobseni samung kotor. Epis swimani 6ni 12 o chwng nugo. 1 Johon 4ni 1ni simi 6 o bo chwng abo nugo. Surimanino wngkha Soitan tei phola hamyano mechenani eba kebengnani. Abono puila chini bagwi da seng. Epis swimani 6ni 10ni simi 20 o porikhe chwng abono srai srai wngo. Khajani bairok, paithago 1 Pitor 5ni 8ni simi 9 no poriwi mwthak lai anw. Sisawi tongdi, nai tongdi, norokni kena ari Soitan singho pungjak hai khe khoroksa swkno monokna bagwi yang yang naitugwi tongkha. Norok poito kwrak khe bono kebengdi, hinwi oro Bible o srai srai khe swijak tongo. Khajani bairok, chwng oro poito kwrak khe tongkhe simi se Soitanno kebengwi mannai, hinkhe le chwng kebengwi manglak, ulta chwng Soitanni khiyo se kwchaui lama koronani chances belai no tongo. Kaitor norokno hamari khlaithun, phola hamyano sininani bo Kaitor norokno phan rithun. Kaitor norokno chubathun, phola hamyano sininani bo phan rithun. Hambai.